Ser kungri la pen jang reso la bangso atomo. Hako ahut sining long lepir thekang duk ahut inuta jang reso la pen ser kungri pi koson si la so pir thelo. Ser kungri pi pukar bilam kanarjan kelang long jia phan trailer pi pon tanglo. Pir thelong elame ki kapache thang jia phan ke lam kanarjan kapin chong penta esilo. Sonsenili film production ahin penta karbi alam kapachan jia phan ser kungri pipu karbi lam kanarjan bonda ponsi kelang long jia phan trailer sitame pi pon pensi pache thang pon tanglo. Full movies mate video kelang long pami jia phan ke non kewang jia chiklu mati jong ke jutsia love lang pon long po. Bangsolam kanarjana producer laki tung elai kamar helo lapen co-producer nilip MSC pobito rongpi lapen story camera director lapke Moses Phangcho lapen script writer laki Philip Tisosi tokponlo bangsolong nilip along kit hekeding ceparjan bang fuatum do an cerabdun petsi bangsolam kanarjan pacun ponlo joki holapen Philip Tiso Lotikimi News Karbiang. Ser kungri la pen jang reso la bangso atomo. Hako ahut sining long lepir thekang duk ahut inuta jang reso la pen ser kungri pi koson si la so pir thelong nanga chitong long lok ma mate koson si ka chipachor long lok ma atumo arjui tha. Richo, ahora tú, la puedes luma. Nang po penitum tina ching sung ong lo pai kung ri.